Ya, seveta zonê ma, se vajîne, zonê ma waxtê ke ez domon vîne, mi jî ap ra pers kerd. Mi va ke apo, tu tirkî zona ya kî nuzona? Ap va ke, apo qada, va ke, ma musêne ama va ke ma xo ra ar kerdêne. Va ke ma tirkî qesey kerdêne, xo ra ar kerdêne. Ma zonê xo ra has kerdêne. Zonê ma değerli vî, zonê ma, ma qîmet dêne ci. Nika mesela xortun nikayêne ya da mi, yî kî mesela zonê xo qesey kenê, serm kenê. Yî çî xo ra nika ar kenê. Miletê ma virende xo ra, zonê xo ra ar nîkerdêne, zonê xo qesey kerdêne. Vatêne zonê ma zonê Xizirî yo, zonê pîlun o, zonê kalikun o, yanî zonê rind o, wes o. Coka ez van mesela zonê ma vîn mebo, tabî ke jî zon ke bî vîn, jî îson, jî kamîye, jî kimlîye orte ra derîna we, yanî zof guna o na zon de. Ez niwazon ke na zon ke vîn bo, zof bon mirozin. Çike zonê ma raştî wes o, hem tu bese kena her çî ser qesey kerê, serê musavira bikerê, serê sohbet bikerê, jûyê bîn de qesey kerê, lax kerê, tu bese kena eve na zon huyna, tu bese kena eve na zon kay kay kerê. Yanî coka ez niwazon ke na zon vîn bo. Yanî na zon ma zof dewlemend o. Yanî her çiqa ke mesela, yanî hetê nustene ra tenê kêmîye esta ya çî qesey kerdena, radyonê ma, televîzyonê ma çin o ama raşt hetê, yanî sözlü dili vanê ya, dewlemend o yanî, ya, rind o yanî. Ez wazon ke zonê ma vîn mebo. Se vajîne zovî yanî. Her kes ke tene poşt ci do, wayîr vejîyo, biwano, binuso, na zon vîn nîbeno. Ama yanî ez umudê xo onca vîn nîkon. Yanî kam vatêne ke mesela dêsê Berlîn rijîno. Kes umid nîkerdêne, Almanî kî umid nîkerdêne, ama dês rijîya. Alman amey têhet, kulturê xo ama têhet. Roze, tabî na zonê ma çî binê dest bî, binê dest o yanî tometa, ama nika mesela qesey keme wazem, ha o unîversîte de ma derse kî dame. Roze na dêso ke ma ser bîyo tomet, o dês çi rijîno? O dês rijîno, ma zonê xo onca serbest qesey keme. Înşallah çi hên beno yanî. Umudê ma hên yo. Yanî ma umudê xo ra vîn nîkerdo. Coka na zon nuseme, coka na zon qesey keme. Ma ke na zon qesey kerd, ne verva zonunê bînû vindeme, ne zonunê bînû rê, kulturunê bînû dismenîn keme. Wazeme ke na zon çî jê î zonunê bînû hurînda xo bijero, serbest bo. Ma kî ya sare berz, eve zonê xo, eve kulturê xo bifetelîme. Ya.